Hello, Father. Recording in progress. Okay. How do we know about this one? Because of social context also, people able to balance their emotional status or even their relationship. So it makes better. So once they know social context in which they are communicating, it is creates a healthy atmosphere or conducive atmosphere. The Lumuye Saya, a Chauya Suragare, the Gero Lurie, Saban Saya Kansan Chetune, Ludu Chinsiye, Bontin Sasayi, a Jadema, Nimia down, Lopere, Ayapide, Lumuye Saya, a Chauya Suraga, Ludeo Chinsiye, Saban Saya Chini Dune, the Ro Chinchie. Kimijini mu naku ajare ma bemia on nyada on lobere aya phite social context soraga. Okay. So take another example. If someone is going to a certain place for with friends to eat or drink with his friends, he's happy. But if he drinks or eats with the superior, with other people, he will be very careful. Carry on, Yes, Father. sir. Carry on. Can you hear me? Yes, carry on. Yeah, that's exactly. But depends on the mood of the person, his attitude to different people, or especially different contexts. He will be careful I think how he you should behaves, mute how one he acts, device, Father. how he speaks. Pardon me? Please mute one device. Yeah, I did now. Yeah. Okay, Okay, good, is it Father. okay now? Better? Yeah, better, Father. Okay. Yeah. Anyway, this is important. Let's go to the next one, cultural context. The fourth one. So what is, before we discuss cultural context, what is culture? It means set of values or attitudes or beliefs and views that are integrated to one's life or living. So those play important role. Our values, our attitudes, our beliefs, our views, how we think, how we act, those are become part of people. So that is called culture. Or in short, how people live and how people act or think is called culture. So culture is as it is. There's nothing called one culture is wrong, another culture is right. No. So every culture is neutral. So some may find difficult to understand from one culture another culture, or they may find something common. So every society, every community, people have their own set of values, attitudes, beliefs. Okay, Jinjimu Sore culture set of values. Tamho to suscitare ayapide, Jinjimu Suraga. Attitudes. Say ne sita to usade subsidiania pide. Beliefs. Lumio de Kuye, Yonjigo, who the suscitare pide. And views. Lumio de Kuye, say ne the water, I mean the Alon suscitare ayabo. Jinjimu Lucore, Ero Lude, Lumio de Que Jinjimu Suraga, Eri Lumio ye Tampo Tamu, Eri Lumio ye Saint the Bota, Jimamu, Eri Lumio ye Yonji Guemu, Eri Yu Lumio ye Shumi Tondamu Mudivido, Jinjimu Sura General Tamara Pare, Omaso in general
Shambi Mazwin. Kido and Lanshon Nema, we shima Mudicon Peter Zoin, Lucky Macombu, Samadoana Pianle, Shani, Yoya Pide. General Chini Jaro, Shima Doyen and Mutudes, Lucky Gon as a dog, no? Hero. The culture value got the current, the cool, the munit, the murum do, no? Okay. ခဏလေးတစ်ချက်တော့ဟိုဟာလေးဆရာအဲ့မှာပြောတာဟိုဟာတန်ဖိုးထားတာကိုစိတ်တွေစိတ်ထားတွေစူးစီးထားမှုပြီးယုံကြည်မှုတွေစူးစီးထားမှုနောက်တစ်ခုကဘာလဲမသိ Ayusa do you susi mu no views ayusa do ayusa a do a mean do what a do a mean do ayusa do no Rose go nhà ấy đấy chỉ mà ấy mấy thế mà gì cũ đấy trong phía đấy hồ phía cái nhau đấy rồi nhà là bắt sang mày ông mình mày bỏ ra bên cái gì cha rồi nhà mà gì cũ phía hồ phía cái cũ đấy ra tiền này bỏ làm sao đi chính chính một cái ấy ayun sa ấy mấy anh em nhà mu tam bố rồi cái cũ này cũ làm thuộc gia bỏ nóဒါမဲ့ဘယ်ဟာကမှားတယ်လို့မဆိုလို့ဘယ်ဟာကမှားတယ်လို့မဆိုလို့ဘူးယဉ်ကျေးမှုတစ်ခုချင်းစီဟာအမြဲပဲသူ့ဟာနဲ့သူတန်ဖိုးရှိတယ်ဆိုတာတော့အဓိကဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Okay, I'm not sure whether you explained this one or not. Because of the cultural factor, our personal preferences, about our needs, our wants and desires can change, or we can assimilate. For example, the place where I come from, we tend to speak fast. But now where I'm here, I need to speak slow, because if I speak faster, people of my place here, they're not able to understand. So I need to speak slowly. The speed of my speaking is too fast, then they say, oh, we're not able to catch you. You need to slow down, speak at a slow motion. So that's the meaning. So I have accustomed to speak, even my tone, my choice of words, because I'm in another place. But if I am in another place, in my home place, I talk differently because the culture, the context is different. So also the food habits. So when I'm in my place, I can eat the food that's available, but I'm in another place, I have to be assimilate myself the food that is available in a new place. အဲ့တော့ဒီယဉ်ကျေးမှုဆိုတဲ့အရာကတဲ့ကျွန်တော်တို့တယောက်ချင်းစီရဲ့လူရင်းဆန္ဒတွေလိုအပ်မှုတွေနောက်ပြီးလိုချင်တာတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အကျင့်တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ရွေးချယ်မှုတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆက်သွယ်မှုအပေါ်မှာအသက်ဝင်အောင်လုပ်ပေးတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီယဉ်ကျေးမှုတစ်ခုချင်းစီမှာဥမာဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်တို့ချင်းယဉ်ကျေးမှုဟာဆိုရင်သာသမီကကိုယ်တစ်ခုလိုတယ်အိမ်မှာမရှိဘူးဆိုရင်မိဘတွေကအမိဘတွေကိုသာသမီတွေပူဇာဖေးရမေးဒါလိုချင်းနဲ့တွားတောင်းပေးပါအောင်လုပ်ပေးပါအောင်ဆိုတော့ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာမိဘတွေကရှိတဲ့သူစီမှာတွားပြီးတော့တွားတောင်းပေးတယ်တနာခံပေးတယ်ပေါ့ဥပမာကျွန်တော်ဆိုရင်ရမ်းမိတဲ့ကတော့ရမ်းမိတဲ့ကြောင့်လာဖို့ချင်းတော်ကနေပြီးတော့ရမ်းတွားချင်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကကလေးဆိုတော့ဓမ္မစီယာဖုန်းကြီးလို့တွားမပြောရဲဘူးပြောလို့လည်းငယ်သေးတော့ပြောလို့လည်းမကောင်းဘူးအဲ့ဒီမှာကိုမိဘကိုပူစာအမေရဲ့တွားပေးပါအောင်ဖေတွားပေးပါအောင်ကျွန်တော်ဖုန်းဖြစ်ချင်တယ်ရဟန်းမင်းတွေကြောင့်တွားချင်တွားပေးပါအောင်ဆိုပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့လိုချင်တဲ့ဆန္ဒတွေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့တွားချင်တဲ့ဥစားပေးမှုတွေကိုကိုမိဘဆိုတဲ့ဟာကိုအသုံးချပြီးတော့ကိုမိဘကနေစိတ်သက်ဆိုင်တဲ့လူစီတွားတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးကယဉ်ကျေးမှုပေါ့အဲ့တော့
ကျွန်တော်တို့ယဉ်ကျေးမှုမှာဆိုပြီးချင်းတော်မှာဆိုရင်မိဘကိုယ်တိုင်ကလာပြီးတော့ပြောရင်ကျွန်တော်တို့တန်ဖိုးထားတယ်သားသမီးလာမဲ့အစားဒါမဲ့ဟိုသားသမီးဆိုတာကတော့ခုနပြောတဲ့အသက်20အောက်လိုမျိုးပြောချင်တာဗောနော်သက်20အောက်လိုမျိုးမှာသူတို့လာပြောတာထဲမိဘတွေကကိုယ်စီကိုလာပြီးတော့သားသမီးကိုစားလာပြောရဲဆိုရင်တန်ဖိုးထားတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ယဉ်ကျေးမှုပေါ့နော်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့မိဘတွေကပါတိဖာနေပြီးတော့ငယ်လေးပဲစတစ်ကလေးကိုလာတောင်းခိုင်းတယ်ဆိုတော့မရှိဘူးမပြေးနိုင်ဘူးအဲ့လိုမျိုးနဲ့ပြန်ပြောတာများတာပေါ့နော်ဆိုတော့ယဉ်ကျေးမှုမှာမိဘကိုယ်တိုင်လာပြောတဲ့ဟာကတန်ဖို့ပို့ထားတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာဖြစ်တယ် Okay. So if cultural factors are not taken care or social conditions, there may be more chance of miscommunication. That's why one has to be careful to know cultural meanings of practices or habits or traditions so that there will be less room for miscommunication or even misunderstanding. ဒီယဉ်ကျေးမှုဆိုင်ရာအကြောင်းအရာတွေကတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့လုပ်ငန်းခွင်ထဲမှာပဲမဟုတ်ဘူးတဲ့အခုနပြောတဲ့ context လေးခုစလုံးမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးဆက်သွယ်လမ်းကြောင်းဒီအားလုံးကိုအကျိုးဖြစ်ထုံးစေတယ်ဘောလားအကျိုးဖြစ်ထုံးစေတယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လူကယဉ်ကျေးကိုယ့်ရဲ့ယဉ်ကျေးမှုနဲ့ကိုနေတဲ့ခါကျတော့လူတွေနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာလူတွေနဲ့သတင်းစကားပေးတဲ့နေရာမှာဒီလုပ်ငန်းခွင်မှာပဲမဟုတ်ဘူးတခြားနေရာမျိုးစုံမှာလည်းပဲဒီယဉ်ကျေးမှုဆိုင်ရာကကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းအတိတ်ပဲပိုရှိအောင်ဝင်မြပြောဆိုနိုင်အောင်ဖန်တီးကူညီပေးတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ဒီ miscommunication ဆိုတာဆက်သွယ်ရေးမှာလွဲနိုင်တာမျိုးကတော့အလုပ်ခွင်မှာပဲမဟုတ်ဘူးတဲ့လူမှုတိုင်းဝိုင်းမှာလည်းပဲဆက်သွယ်ရေးလွဲမှားမှုတွေလည်းပဲဖြစ်တတ်ပါတယ်တဲ့ အဲ့တော့ဖုန်းရ line ပြောက်သွားလား မျက်နှာလေးပါလေးပြတ်ပြီးကြအောင်အိမ်ငယ်ကုန်ပြီလား Ngay babu. Let me give an example. There was a case in Indonesia. A foreigner Western tourist went to a place. Then what she did is she killed her own dance in front of the temple, which was prohibited. Then when the local government came to know that they arrested her and she apologized. She did not know that she's not supposed to remove her clothes and dance in front of the Western country. You can do whatever you like to do, but she was not able to do that. So, but anyway, after that incident, she has to apologize herself, and after 2 days, she has to go back to her home country. ဒီအာဖရိကနိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်တဲ့အမျိုးသမီးတွေဟာလူရှိသူရှိမှစကားတွေမပြောရမိခွန်းတွေမပြောရဘူးဆိုပြီးတော့သူတို့ယဉ်ကျေးမှုအရာနှိမ်ထားတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာက
တကယ်လုပ်ငန်းခွင်မှာရောက်လာတဲ့အခါမှာအရာနှောင့်ယှက်ဖြစ်တယ်ဗောနော်အရာအကျိုးနေမှုတွေဖြစ်ပေါ်စေတယ်တဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ယုံနဲ့ပတ်သက်လုပ်ငန်းတွေမှာတာဝန်ရှိတဲ့အရာရှိတွေဖြစ်လာတဲ့အမျိုးသမီးတွေအနေနဲ့လူရှိသူရှိမှပြောဖို့လိုလာတဲ့အခါမှာတစ်ဖက်ကခုနအမျိုးသမီးတွေဟာအများပြည်သူရှိမှစကားမပြောရဘူးဆိုတဲ့ရည်ရည်မှုဆိုင်ရာကန့်သတ်မှုတွေလူမှုရေးဆိုင်ရာကန့်သတ်မှုတွေကအဲ့လိုရာထူးကြီးရှိတဲ့အမျိုးသမီးတွေတွေ့တော့ဟန်တာဖြစ်လာစေတာကိုတွေ့ရတယ်တဲ့ Okay. So this is the last slide. What do we learn from these 4 contexts that we discussed earlier? It means to be effective communicator, one should know what type of conversation or communication I need to do in a specific context. So I need to take care of the physical context, the temporal context, the social context, and the cultural context, so that there will be more efforts to communicate clearly and efficiently and better. So those 4 types of context should be always taken into account, especially in a formal or informal, even where in a private or in a public spaces. Okay ဒီညတင်ရတဲ့အကြောင်းအရာဆိုတဲ့သင်ခန်းစာတစ်ခုလုံးကနေပြီးတော့ဘာကိုကျွန်တော်ယူသွားကြမလဲဆိုရင်တဲ့ကျွန်တော်တို့တယောက်ချင်းစီဟာထီရောက်စွာဆက်တွေ့တတ်တဲ့သူတွေဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်တစ်ဖက်မှာလည်းပဲဘယ်လိုမျိုးစကားပြောရင်လူတွေကလက်ခံနိုင်တယ်လဲဆိုတာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ခွဲခြားစိတ်ဖြာတတ်လာမယ်နောက်တစ်ခါ context လေးခုကိုခြေခံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကနားလည်ပြီးစကားပြောဆိုတတ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟာနှုတ်ပါစနဲ့ပြောတဲ့နေရာမှာပဲမကဘဲနဲ့တရင်အချက်လဲတွေကိုဝင်မြတဲ့နေရာမှာသူ့ရဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာဝင်မြတဲ့နေရာမှာနေရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီလူယဉ်ကျေးမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုံသက်ဆန်ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေပေါ်မှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဟာဆရာတဆူတွေဖြစ်လာမှာသိချပါတယ်တဲ့ဒီနေ့သင်ခန်းစာတစ်ခုလုံးရဲ့အနိကုံးချွာရဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Let's take an example. Suppose a person goes to 2 people go to visit a friend or family or an office. Suppose so they stay a couple of hours and they interact with people. Then they have some opinion about the family. They visited our office, visited about the food, how they talk. So they cannot criticize them in front of others. But when they come back, they can criticize because there's nobody there, no guests are there. Or suppose those 2 people went, they made a mistake while they're talking or something. So the other person should not tell him or her, oh, why did you say this way there in front of other guest people? You're not supposed to say, you should tell me privately when only when you are there, because those corrections or some matters was only meant for them, not meant for others. So physical context, the social context, the temporal context and cultural context, these 2 people will able to decide what to say, when to say, and how to say. So those 5 W's you remember. So that's why context comes into picture. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီခုနခေါင်းစဉ်လေးခုစလုံးကိုဘသူ့ဘာပြောရမလဲဘယ်လိုပြောရမလဲဘယ်အချိန်မှာပြောရမလဲဘယ်လိုပုံစံပြောရမလဲဆိုတော့ W 5ခုကိုအခြေခံပြီးတော့အမြဲတမ်းမှတ်သားပြောဆိုတာဖို့အရေးကြီးတယ်တဲ့ Okay, we're done with the slides. So let me summarize all that we said.
context is important for communication. There are 4 types of context that we discussed a while ago. That is the physical context, the temporal context, and social context and cultural context. Earlier, we discussed about the 4 tips how to create a context, set a framework of our communication, especially to feel the person who is speaking or communicating in his place, how to balance the power dynamics, and how to avoid fear or anxiety, and lastly, how to make sure that we are able to answer questions that the person may have. Yes. Yes, sir. အဲ့တော့ကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ဟာပြန်ခြုံလိုက်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီ context ၄ခုကိုအခြေခံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့နေ့စဉ်စက်တွေရဲ့ခြေနေမှာဘယ်လိုမျိုးပုံစံနဲ့ရှိတဲ့ context သမားတွေကိုတော့ဘယ်လိုဆက်သွယ်ရမလဲဘယ်လိုမျိုး context ထဲမှာရှိနေတဲ့လူကိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုပရိသတ်ဆက်သွယ်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းပဲပုံပြီးတော့နားလည်သိရှိပြီးတော့အသုံးချဖို့လိုအပ်မှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Okay, with that, we're done with the presentation. If you have any questions or any comments or sharing someone, please do so before you conclude. And thank you so much. Okay, ဗာများအကြံပြုဆရာမှတ်ချက်ပေးဆရာဓာတ်ငွေမြဆရာရှိတယ်ပြောလို့ရပါပြီတဲ့ ရှင်းတော့ဒီဘာမှပြောစရာမရှိဘူးဒီ၄ချက်ပဲအဓိက ရန်ကောင်းပါတယ်လို့ဆရာကျွန်တော်တို့မသိတဲ့အများကြီးသိခွင့်ရတဲ့အတွက် ဆရာမအိုင်နာပဲနည်းနည်းလောက်လိုက် ပြရရတယ်တွေပေါ့ ဟုတ်ပါတယ်တင်လာသမျှတော့အကုန်လုံးကောင်းတာပေါ့နော်ဒါမဲ့ကျမတို့ဒီနောက်ဆုံးပိုင်းလေးရောက်လာပြီဆိုတော့လေဒီကျမတို့ဘာပဲဖြစ်ပေါ့နော်ကျမတို့သတင်းတွေဘာတွေစကားပြောမယ်မိတ်ကွန်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတစ်ပါးနားလည်တဲ့လုံးတွေထိရောက်နေတဲ့အရာပေါ့နော်တစ်ဖက်တက်ကိုယ့်ဘက်ပဲစဉ်းစားပြီးမှမပြောဘဲနဲ့သူတစ်ပါးရဲ့အခြေအနေသူ့ရဲ့နောက်ခံ background အကုန်လုံးထည့်ပြီးစဉ်းစားပြီးတော့ကျမတို့ပြောတယ်ဆိုတဲ့အချက်တော့ဒီ context နဲ့ပတ်သက်ပြီးမှဒီငါအဲ့ဒါနားလေတယ်နောက်ဒီလိုရှိကျမတို့ဟိုဟာ culture နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီ culture နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျတော့တခါလေကျအဲ့ဒါအရင်ကြီးလို့လူမှုအဖွဲ့အစည်းမှာလေကျမတို့ဖြစ်နေကြအရာတွေပဲအဲ့ဒီလူမျိုးမတူတို့ကိုပြောမလဲဆိုလို့ရှိရင်အဟံတာတစ်ခုဖြစ်စေတဲ့အရာတွေပေါ့နော်တခုကိုယ့်ရဲ့ကိုကြားမှာအဟံတာတစ်ခုရှိနေတယ်လို့ခံစားတယ်မှတ်တယ်ခံစားဖို့တယ်ဒါကြောင့်လဲဆက်ဆံတဲ့ပေါ့နော်ဆက်သွယ်တဲ့အချိန်မှာလဲစီးထားတယ်လို့ပဲပွင့်လင်းကွင်းကွက်မတော့ချင်ဘူးမပြောနိုင်လို့အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်ခဲ့မှုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကျမရဲ့ခံစားချက်ကိုဝေမျှချင်တာဖြစ်ပါတယ် She said when we come to have more subjects to the end of academy year from first year to second year, third year, final year. So she said she learned more interesting and then very helpful subjects. And one of them is this social communication. So this social communication is a daily based activity, and then everybody has communication with other people. So she comes to know what kind of context we should be dealing in a way of making effective communication to others categorically. So she said very interesting and very helpful for the next lecture.
Okay, thank you. Anyone? Anna. Yes, Anna. Yeah, Anna. Yeah. ဒီကတော့ဗျာကျွန်တော်တို့ဗမာစကားပုံရှိတယ်ပေါ့နော်ဗမာစကားပုံမှာတောင်စင်ရင်မရလို့စင်ကန်းတော်တူလို့ဆိုတော့ Huh? တောင်စင်ရင်မရစင်ကန်းတူစင်ကန်းတော်တူ Ah, body better. ဩအဲ့ဒါကျတော့ဘာမှမရေရဘူးပေါ့နော်ခေါင်းပြင် Anyone? context context အာ မရှိဘဲနဲ့ तू ကအဲ့လိုမျိုးပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်လူတွေကအထင်မြင်တွဲမှားနိုင်တယ်ဆို Oh. တော့ကြောက်လန့်နိုင်တယ်ချင်းချောက်မှုဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့အရာတွေပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ခေါင်းဟိုရွေးချယ်ဖို့ကအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့သိလာရတာပေါ့နော်ကိုပြော message ကိုmessage အတွက် contact ကအရေးကြီးတယ်ဒီ contact ကမဖြစ်မနေဒီလိုဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့ contact ကိုရွေးချယ်နိုင်ဖို့ကအရေးကြီးလာတယ်ဆိုတော့သိရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ contact ကဘယ်လို contact မျိုးကိုအသုံးချရမလဲရွေးချယ်ပြီးတော့မှလူတွေကိုလည်းနားလည်အောင်သူပြောနေတာကိုကတော့မှလွဲမှားသွားရင်တော့မှသူပြောနေတဲ့ခေါင်းစဉ်အကြောင်းအရာဒါပါလားဆိုပြီးတော့ဖြည့်ဆွက်ပြီးတော့နားလည်ပေးနိုင်တဲ့အခြေအနေတွေကိုလည်းသိလာတာပေါ့နော် So, Mimia, actually, his name is not Mimia. His name is Joseph Nyasula. Okay. Yeah, That's Mimia, name year of Mara, or the Gerano. Joseph Nyasula. ပြင်လိုက် အခု စ ဒီကနေပြည်လာတော့ခဏပေးရမှာခင်ဗျားဖေဒါလိုက်ပြင်မရမှာ So what he says is that there is a Burmese saying when somebody knows anything that he becomes like a blinded elephant going around the forest without any context. So that's why tonight he learned if we don't have context, the reason behind the reason why we communicate others, we will be saying hear wrong about it without getting any benefit for the receiver, and then wasting the time, and then finally it gets misunderstanding, and then conflict sometimes. So from tonight's class, what he knows about the scene comes true from the lecture. okay. Thank you. So if nobody's saying anything, we can conclude. I don't know. It depends upon the class. Get over there, but the young lady. အင်္ဂလိပ်ပါကြီးပြောမယ်လေပါ meditation Fraser meditation အင်္ဂလိပ်ပါကြီးဒီပေါ်ကအင်္ဂလိပ်မှာပုံတင်ထားလို့အင်္ဂလိပ်ပါကြီးပြောပါဦး Trace ပုံတင်ထားတယ်တော့ ဟမ် Share la mi ba. ရှိပါ Okay, Angei. Con lo yi. အဲ Fraser ပုံနော် Yeah, na ma trade up. I think we should stop here, Father. Okay. Yeah. Sure. And Yeah. thank you, everyone. Thank you very much. Thank you And good Good night, night, Father, Father. Thank you, everyone. Father. Yeah.